n Mexbu, tarbaɛt n Mexbu, ass-akini, n wass n lǧemɛa, 13 septembre 2024, turar snat temliliyin deg yiwen wass. Snat temliliyin deg yiwen wass. Turar contre tarbaɛt n Iɛeẓẓugen, la JS Ɛzazga, u turar contre tarbaɛt la JS Bjaya. Donc, voilà, timlilit tamezwarut, donc, contre Ɛzazga, hata tarbaɛt n Mexbu, i tettwalim akka dakini, turar contre Iɛeẓẓugen, terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac, turar contre la JSM Bjaya, terbeḥ s 5 yiswiyen ɣer ulac. Voilà. Donc, nebɣa ad d-nawi awal akka fell-as. Ayɣer, d acu i d lmeɛna-s takini? Ad nini kan, mačči d timlilit yiwet i yuraren, snat trebbuyaɛ n Uqbu i yuraren. Timlilit tamezwarut contre Iɛeẓẓugen, d tihna lǧiha tayeffust, Yeɛqubi, Wassa, Ɛedwan, Baḥusi, Ḥamaduc, Zidi, Benferdi, Lacab, Ukil, Ayt Mulud akked Harun, les remplaçants, Kilac, Xerrubi, Butiba, Sabri, Raḥmuni, Meḥyus, Merǧa akked Ɣerbi. Donc, wikini rebḥen yiwen yiswi ɣer ulac zdat la JS Azazga, iswi i d-yewwi Fuad Lacab di dqiqa tis 50. Ma di tama nniḍen, tarbaɛt nniḍen, dima l'Olympique Beqbu, turar tarbaɛt tis snat s Lefgun, Bukarun, Calfawi, Mebaraku, capitaine d'équipe, Boutelja, Lamri, Mesyad, Mehdawi, Askar, Zamum akked Adrar. Les remplaçants, Klilac, Merja, Caca, Daḥmani, Ben Amara, Uqasi, Sabri, Butiba akked Cerbi. D wikini i yuraren u terbeḥ terbaɛt akini tis snat, cbad Rebbi d terbaɛt, l'équipe type Buxbu, terbeḥ 5 yiswiyen ɣer ulac, d iswiyen i d-yewwi Adrar Walid sin, yewwi-d sin, c'est un doublé, Zamum Walid yewwi-d yiwen, Mesyad Hicam yewwi-d yiwen, Askar Abdelḥaq yewwi-d yiwen. 5 yiswiyen ɣer ulac. Nniɣ-as, imahat, balak, c'est la meilleure méthode, c'est la meilleure méthode à faire, bac ad tesleɛbeḍ imyuraren-inek, les matchs amicaux. Au lieu ad tessufɣeḍ au bout de 45 minutes imyuraren i tesɛiḍ, neɣ 60, neɣ 70, ad ten-tbeddleḍ. Xdem yiwet l'équipe akka, tayeḍ akka, umbeɛd eǧǧ-iten ad uraren, ad twaliḍ anwi, ilaq ad txedmeḍ une sélection, i la sélection i tesɛiḍ, akka ttxedmen At Weqbu. Donc, voilà, donc, atna les résultats, amek i ten-id-fkan di la page officielle, Stade l'Unité Maghrébine contre la JS Azazga, dihina, akked yeɛni contre la JSM Béjaïa, dakini, akka tettwalim, dakini. Voilà, donc, d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt-akini. Nniɣ-awen, donc, voilà, d ayen ara nezmer ad d-nini ɣef terbaɛt n Beqbu. Ilaq kan ad nẓer belli le premier match waqila ara d-yilin di la saison akini, ad d-yili gar terbaɛt n Beqbu akked tin la JSK, dakini di Tizi Uzzu. Donc, mi daki Tizi Uzzu, toujours ur neẓri ara ma deg unnar umenzu n novembre neɣ deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, mazal ur tefra ara temsalt, ur d-yeffiɣ ara kra s wudem unṣib sɣur la JSK akked yeɛni sɣur l'administration. Mazal yella lehdur akkagi, ɛla kul ḥal, yettilin berra, mais ur nezmir ad ten-netbeɛ tant que ur nwala ara une décision officielle ɣef leḥwayeǧ-agi. Ilaq ad